Хакасияның хазна телерадиокомпаниязында республикадағы чонға хабарлар читірчеткен улустың тиксі тоғызынаң танызып алар оңдай пирілче. Пеер килген аалҷыларға чапсых экскурсиялар иртірілче. Ӱр ниместе мында Хакас гимназияның олғаннары пол парыбысханнар. Пу наада тізең Асхыс аймаандағы Катанов аалдағы 9 паза 11 класстардағы оол-хыстар ааладылар. Оларға мында 300 метр пӧзік телевидение вышказын кӧзіт пиргеннер. Аның тӧзірі ле пис хазыл тураның чарымынҷа тӱзірілген. Ӱгренҷілер ідӧк телевидениенің аймах студияларынҷа чӧріп, мындағы тоғыстың тиксі оңдайларынаң танызып алғаннар. Чапсых тоғазығ улуғ класстағы олғаннарның профессиядаңар пілізін алғытты. Минің 9 класстағы ӱгренҷілер, 11 класстағы ӱгренҷілер хада килгеннер. Кӧрерге, хайдағ тоғынҷылар мында тоғынча, хайдағ профессиялар пар кӧріп аларға. Піске аны мында телевидениеде экскурсия парча тіп, іҷе-пабалары чоохтаған, палаларның чоохтааннар. Минің ӱгренҷімнің, 9 класстағы ӱгренҷінің іҷезі чоохтаан, ол истер, что Ағбанда телевидениеде экскурсия иртче. Экскурсия телевидениеде пасталып, радиода узарадылған. Аалдағы ӱгренҷілер мындағы наа технологияларны пос хараанаң кӧріп алғаннар. Чон алнына сығарылчатхан тоғыста кӧп ниме чапсытхан. Палаларға, ниме, студияларҷа чӧр, уғаа хынығ пілдірче, харахтарын маттап ла кӧрчелер, ахсыларын ас салчалар, исчелер маттап. Уғаа хынығ, гид пістің мында хынығ чоохтапча. Прайзы пу чорыхта, наверное, сағысха кирерлер. Экскурсияларны Хакасиядағы хазна телерадиокомпаниязы улуғ-кічіге иртірче. Кӧріп, танызып аларға сағынчатхан кізілерге азынада 22-26-09 телефонҷа сығдырадарға чарир.